somewhere in between. Le train avance doucement en direction de l'ouest. Au milieu de la plaine, loin de toute habitation, des stands de tir rappellent que nous sommes dans des territoires où le port d'armes est d'un usage très commun. Leur vision me remet en mémoire le récit de l'écrivain et journaliste Ted Conover. Revenu quelques années vivre dans son Colorado natal, plus au sud, vers San Luis, là où, dit-il, la terre ne vaut rien, il fait remarquer que lorsqu'un drapeau flotte à l'entrée d'une des rares habitations de ce territoire, c'est souvent signe d'une arme à feu à l'intérieur. Il vaut mieux alors être prudent si l'on s'en approche. J'aperçois une de ces maisons isolées, à une centaine de mètres de notre convoi, précédée d'une bannière étoilée juchée au sommet d'un poteau. Elle dispose d'un vaste hangar en bois, d'un gros pick-up dans la cour. Une pensée empathique me traverse l'esprit. Le 4x4 a intérêt à bien marcher, à ne pas manquer d'essence, car aucune ville ne se profile à l'horizon, juste la campagne, parsemée de touffes d'herbes jaunies et de maigres buissons. Des kilomètres plus loin, un village surgit soudain dans le paysage. Quelques constructions basses et espacées bordent un carrefour à 4 routes, où personne ne circule. Nous pénétrons maintenant dans un territoire aride. Des clôtures improbables balafrent çà et là les grandes étendues. Parfois, un portail au milieu de nulle part témoigne qu'aucun de ces arpents perdus n'échappe au principe de propriété. Sur la terre ocre couverte d'herbes rases brûlées par la sécheresse, un couple d'antilopes gambadent. Impossible d'imaginer leur destination. Il n'y a pas de forêt à l'horizon, pas de troupeau à rejoindre, juste de l'espace. Nous abordons maintenant des terres humides à la végétation foisonnante, ponctuées d'étangs et d'îlots, peuplées d'aulnes et de saules. Le ciel, d'un bleu franc tacheté de nuages, trouve un miroir idéal pour sublimer sa beauté. Nous rejoignons le fleuve Colorado. Ici, il est vert, comme la forêt qui le borde. En aval, il prend une teinte rousse. Plus loin, il se met à rougeoyer, comme ces flancs de roches étagées qui ne supportent plus que quelques arbres disséminés. Voilà pourquoi il porte son nom coloré. Brusquement, le lit du fleuve se resserre. Ses eaux se font de plus en plus vives. Je les regarde filer en serpentant dans la vallée. Quelques dizaines de kilomètres plus bas, le courant retrouve son calme. Le Colorado prend ses aises et se fait méandre. We somewhere in between, fast asleep, fly and dream. I'm a ghost here, here it goes to me, a bird's eye view, San Luis. I'm a ghost here, here it goes to me, a bird's eye view, San Luis. Peu après Grand Junction, le Colorado s'éloigne irrésistiblement. Il ne parviendra pas à atteindre la mer cette année encore. Absorbé par les barrages et autres détournements, victime de la consommation effrénée de ses eaux pour les plaines agricoles de l'Arizona, pompé au milieu du désert par la trop gourmande Las Vegas. Maintenant, toute la terre dont les Indiens ont été privés s'étale à l'infini sous nos yeux. Ce que nous voyons, ce que nous admirons depuis des heures, fut le terrain de chasse et de vie des Arapaos, des Cheyennes, des Shoshones, des Utes, dans cette partie du territoire. Toutes tribus chassées provisoirement vers l'ouest et le sud, avant que nombre d'entre elles ne disparaissent.